Уӕ хорз нарцвикӕстӕ базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ирыстоны аивады ныууагъта ирд фӕд. Йӕ цардӕй ахицӕн адӕмон артист Хуыгаты Сурен. Хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой ӕдасдзинады домӕнтӕ реконструкцигонд цӕуы зӕронд хид. Балӕвар сын кодтой цинынкъарӕнтӕ паддзахадон ансамбль «Симд» артисттӕ фӕуазӕг сты Ленингормӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ фӕуой ӕмгъуыдмӕ. Зӕронд хид аварион уавӕры кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ йын нал уыд цалцӕггӕнӕн ӕмӕ цӕуы реконструкцигонд. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ног хид аразыны рӕстӕджы хъахъхъӕд ӕрцӕудзӕн уымӕн йӕ историон хуыз. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Цхинвал ӕрӕвнӕлдтой 13 коммунарон зӕронд хид реконструкци кӕнынмӕ. Ныридӕгӕн фесты йӕ иу хай. Паддзахадон унитарон куыстадон экспострой куыд фехъусын кодтой, уымӕ гӕсгӕ хид ныппырх кӕныны куысттӕ фӕуыдзысты къуырийы ӕмгъуыдмӕ. Кусынц дзы сӕрмагонд техникӕйы цалдӕр иуӕджы ӕмӕ кусджытӕ. Кусӕм ӕртыккаг бонмӕ основной опорамӕ бавнӕлдтам. Основной опора дӕр нын разынди бынтон хуымӕтӕг арӕзт, нӕдӕр бетон разынди, йӕ кирпич дӕр ӕрмӕст ӕддийӕ ссывӕди йеддӕмӕ йӕ хуылф разынди, мӕнӕ иуылдӕр нын зыны. Йӕ хуылф разынди дойнаг дурӕй, фидардӕр нӕ уыди, ныннадтой йӕ мӕ афтӕмӕй. Йӕ основной пролетмӕ дӕр бавналдзыстӕм сом ӕви иннӕ бонмӕ уыцы пролеты дӕр мӕнӕ зын, ерын дӕр зыны. Йӕ быннаг армирование у иуылдӕр ӕмбыд, мӕ йӕ хуылф та мӕн ардыгӕй дӕр зыны, иуылдӕр у афтид. Мӕ уыцы быннаг арматурӕ йеддӕмӕ абон ницы хӕсыди, мӕ йе рдӕг ӕрсыди абоны онг ӕмбыд. Цыдӕриддӕр нын эксперттӕ радтой сӕ задонитӕм гӕсгӕ уыдон иууылдӕр абон нӕхӕдӕг федтам. Сагӕйдӕр сты, сысастон сты ӕмӕ сӕм ӕрцыдысты, ӕви нӕхи састӕй нӕ бон у фенӕм. Объект хаст ӕрцыд 2011 азы инвестицион программӕмӕ ӕмӕ йын йӕ арӕзтадмӕ хъуамӕ ӕрӕвнӕлдтаиккой 2005 азы. Иного выхода больше не было, как демонтировать этот мост. Все экспертизы все это подтвердили, и сегодня воочию мы видим, что, как говорится, вскрытие покажет, и вскрытие показало, что мы в этом не ошиблись. Этот мост было необходимо демонтировать. Зӕронд хидӕн сцалцӕггӕнӕн нал ис, йӕ сӕйраг конструкцитӕ базӕронд сты ӕмӕ хид ис аварион уавӕры, ахӕм у экспертон специалистты хатдзӕг. Къухдариуӕгады зӕрдӕ ис ног, нырыккон техникон ӕгъдауӕй ӕдас хид саразын. Куыстыты фыццаг хай кӕндзӕн цӕгатирыстойнаг подрядон организаци. Работы, которые производятся сейчас, они выполняются подрядными организациями, потому что у нас нету той техники, необходимой для проведения этих работ. Сейчас мы закладываем фундаменты. Это буровые фундаменты, которые техника на них в республике отсутствует, ввиду чего нам необходимо было привлечь подрядную организацию с Владикавказа. Но в следующем году монтажные работы будут выполняться собственными силами Дорэкспостроя. И остался вопрос только за внешним видом моста. Кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой цӕугӕдоны сӕрты фистӕгӕй цӕуджытӕн рӕстӕгмӕ хид аразынмӕ, цӕмӕй цӕрджытӕ цӕугӕдонӕн иу фарсӕй иннӕмӕ хизой ӕдӕрсгӕйӕ. Фундаменттӕ нын сты сӕттӕг, каркастӕ дӕр нын уже басӕттӕ кодтой. Мӕ дыууӕ боны мидӕг къуымӕрсауи каркастӕ вӕрд. Мӕ маджыстӕй бахъавджыстӕм цалдӕр бон сӕ огражденийыл, сӕ перильный участокыл, мӕ сӕ подъездной фӕндӕгтӕм, цӕмӕй адӕмӕн уа ӕнцон бахизӕн иуырдыгӕй фарс дӕр ӕмӕ иннӕрдыгӕй фарс дӕр. Ног нырыккон домӕнтӕн дзуапп цы хид дӕтта, уый эксплуатацимӕ раттынвӕнд кӕнынц 2003 азы кӕрон. Культурӕйы министрад арӕзтады министрадмӕ барвыста историон-культурон экспертизӕйы рабадты суагъӕ. Уый организаци геоинжиниринга техникон хыгъды бындурмӕ гӕсгӕ хид банымадта кӕлӕддзагыл. Культурон экспертизӕйы рабадты хайад чи иста, уыцы эксперттӕ се ппӕт дӕр сразы сты ног хиды арӕзтадыл ӕмӕ йын йӕ проектыл хъуамӕ ӕрдзурой культурӕйы министрадимӕ иумӕ. Кӕронбӕттӕн варианты сфидаргонд ӕрцӕудзӕн фарстыл ӕхсӕнад ӕмӕ культурӕйы министрадимӕ ӕруынаффӕйы фӕстӕ. Коцты Зӕринӕ Медойты Ринат информаци рауагъд абон. Сценӕмӕ йӕ фыццаг рахызтӕй дӕр фӕндаг ардта аивадуарзджыты зӕрдӕтӕм. Ахӕмӕй бахъуыды кӕндзысты сценӕмӕкӕсджытӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Хуыгаты Сурены. Уый ирон театр ӕмӕ кинойы историйы йӕ фӕстӕ ныууагъта ирд фӕд. Ӕмӕ йын абон йӕ рухс ном ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕимӕ. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы нӕниздзинад сын. Мӕн хъӕусы ерыстӕ сӕвнӕ дунейы дӕлӕ Украинӕйы хӕудонӕй. Мӕ сабырдзинад сын уӕд фыццагдӕр. Ӕмӕ сӕ зӕрдӕ уым куыннӕ у, фӕлӕ ам куыд ӕрсабыр тагъд рӕстӕджы ӕмӕ сӕ зӕрдӕ ӕрмӕстдӕр сӕ куыстмӕ куыд ӕхсайа ӕмӕ куыд райа сӕ куыст, ӕй мӕ фӕнды зӕгъын. Йӕ фӕстаг сулӕфты онг дӕр иузӕрдион уыд йӕ адӕмыл. Йӕ сӕйраг бӕллиц уыд ирон адӕмы размӕцыд уынын. 68 аздзыдӕй йӕ цардӕй ахицӕн Ирыстоны адӕмон артист, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист, ирон драмон театры актер Хуыгаты Сурен. Мах фесӕфтам Ирыстоны сценӕйы, чи рӕсугъд кодта, чи ахорз кодта, чи алӕмӕ кодта, ахӕм артисттӕ. Сурен ахъазыдис, фӕлгонцты ахъазыдис сценӕйыл. Уыдонӕй иуӕй дӕр афтӕ нӕй зӕгъӕм, дӕлдӕр уыди кӕнӕ ӕвзӕрдӕр уыди, арӕзт уыди. Уымӕн ӕмӕ уый хъазыди, куыд фӕзӕгъыс, зӕрдӕйӕ. Ӕмӕ-иу арӕзта, сфӕлгонцты арӕзта, уыдон мидӕг-иу басорди йӕхӕдӕг дӕр. Ӕмӕ-иу йӕ хъазт адӕмы зӕрдӕмӕ ссӕвгӕ дӕр тынг кодта тынг. Бӕрзонд, рӕхснӕг гуырысконд, йӕ аив бакастӕй сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕм фӕндаг ардта. Сценӕмӕ йӕ фыццаг рахызтӕй дӕр. Хуыгаты Сурен бирӕ рольтӕ сыххӕст кодта театр ӕмӕ кинойы. Хетӕгкаты Къостайы, Фатимайы, Ибрагимы роль, Максим Горькийы фыст уацмыс «На дне»-мӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектаклы Васка Пепелы роль, Шекспиры Король Лиры Эдгары роль, Хуыгаты Георгийы Сау нымӕты Чобыры роль. Сурен куыд адӕймаг уыди, зӕрдӕхӕлар адӕймаг. Ирыстонмӕ алхатт дӕр тырныдта ӕмӕ-иу куы рцыдаид ардӕм искуыдӕм, уӕд-иу нӕм ӕрбаздӕхт театрмӕ. Сурен мах фӕхуыдтам, цӕмӕй ӕрцыдаид, театр куы бакодтам, уӕд ӕрцыди. Тынг райгондӕй баззади. Щепкины номыл театралон ахуыргӕнӕндоны рауагъдон ацӕугӕ ӕнусы ӕстӕм азты кусын райдыдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры труппӕйы. Хуыгаты Сурен уыд ӕгӕрон курдиат ӕмӕ хъӕзныг миддунейы хицау. Фӕкуыстон театры сценӕйыл ӕмӕ ардыгӕй куы ацыди, уӕд мӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны сценӕ гыццыл фӕмӕгуырдӕр и, фӕлӕ фӕбонджындӕр та и Цӕгат Ирыстоны сценӕ. Мӕ бынӕттӕ комкоммӕ рӕзӕбон. Ӕмӕ махӕн хъазтӕккӕ Сурены фӕлгонц йӕхӕдӕг, йӕхӕдӕг куыд рахызти сценӕмӕ, йӕ иу рахызтӕй, йӕ иу сныхасӕй дӕр, йӕ иу бакастӕй дӕр лӕг-иу йӕ ныхӕстӕ хъардтой. Мӕ-иу алцыдӕр дӕр уырныдта. Мӕ афтӕ кастӕ мӕнӕ ма рахызти хох, рахызти ирон сценӕмӕ ӕмӕ йе сныхасӕй та афтӕ суа мӕнӕ зӕйтӕ росыдысты, ахӕм хъӕлӕсы уыди. Хуыгаты Сурен сценӕйыл куыста фӕндзай азы дӕргъы. Артистӕн йӕ бон сыххӕст кӕнын уыд цахӕмфӕнды роль дӕр. Уый ирон театр ӕмӕ кинойы историйы йӕ фӕстӕ ныууагъта ӕцӕгӕйдӕр ирд фӕд ӕмӕ йын стыр аргъ скодтой сценӕмӕкӕсджытӕ дӕр ӕмӕ йӕ коллегӕтӕ дӕр. Арфӕйы ныхӕстӕ, майдантӕ, грамотатӕ ӕмӕ призтӕ. 14 спортсмены нӕ республикӕйы алы районтӕй хӕд райстой ерысты шашкӕтӕй. Уыдон се ппӕт дӕр равдыстой хорз цӕттӕдзинад, фӕлӕ уӕлахиздзаутӕ систы иууыл арӕхстджындӕр спортсментӕ. Уырыссаг шашкӕтӕй Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕты уагъд ӕрцыд хистӕр кары адӕймӕгты хсӕн фыццагдӕртӕ. Мадзал уагъд цыд Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар Плиты Иссӕйы номыл. Ерысты хайад истой 14 спортсмены республикӕйы алы районтӕй. Республикон турниры уыд куыд фӕлтӕрд хъазджытӕ, афтӕ ма первенствойы фыццаг хатт хайад чи иста, ахӕмтӕ дӕр. Плити Иссӕ куы зоны, афтӕ у Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр, Монголийы адӕмы республикӕйы хъӕбатыр ӕмӕ мах хӕсджын стӕм хистӕр фӕлтӕры мастӕккой фӕлтӕр, цӕмӕй нӕ истори зонӕм ӕмӕ хӕццӕ кӕнӕм нӕ кӕстӕртӕм. Турнир хъуамӕ цӕуа дыууӕ боны, абон ӕмӕ райсом. Абон уыдзӕнис основной турнир. Ӕмӕ райсом та уыдзӕнис блиц-турнир хӕхонӕм уый. Блиц-турнир та у с укороченным регламентом времени, пятиминутный регламент уыдзӕн. Шашкӕтӕ ерыстӕ уадзын ссис хорз традици. Хуссар Ирыстоны фыццаг хатт шашкӕтӕ фыццагдӕртӕ уагъд ӕрцыд 2013 азы. Ӕрвылаз дӕр сӕ бацӕттӕ кӕны Хуссар Ирыстоны шашкӕты федераци, уӕлдӕр спортивон дӕсныйады скъолайы къухдариуӕгадимӕ иумӕ. Ерысты йӕ тыхтӕ бафӕлварын кӕй бафӕнды, уыдон нымӕц азӕй-аз кӕны фылдӕр. Стыр ӕнтыстытимӕ мӕ фӕнды рарфӕ кӕнын фыццаг организатортӕн, сорганизован сӕвӕрын хъуыддаг рарфӕ кӕнын фӕнды Цхинвалскы администрацийы хистӕр ӕмӕ брат радта. Стӕй уый фӕстӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ хатджы чи зонын дӕр. Алы фӕйнӕгыл дӕр цыд карз интеллектуалон тох. Хъазджытӕй чидӕртӕ шашкӕтӕ ӕдӕрсгӕ хастой иу бынатӕй иннӕмӕ, иннӕтӕ та хъуыды кодтой, цахӕм къахдзӕф саразой, ууыл. Хъӕцмӕзты Ибрагим ерысты хайад райсы ӕрвылаз дӕр. Ацы хъуыддаг уымӕн хорз фадат у куыд йӕ интеллектуалон ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнын, афтӕ ма уӕлахиздзау суӕвынӕн дӕр. Я каждый год принимаю участие в этом турнире и всегда занимаю ну, первые, вторые места. Я надеюсь, что в этот раз тоже добьюсь призового места. Интеллектуалон хъазт ахаста цалдӕр сахаты. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Фыццаг бынат бацахста Цхинвалы районы минӕвар Тедеты Николай. Дыккаг бынат Знауыры районы минӕвар Плиты Хазби ӕмӕ ӕртыккаг бынат та Цхинвалы минӕвар Лалыты Павел. Уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй, грамотатӕй ӕмӕ зынаргъ призтӕй. Гобозты Агуындӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Курдиатджын фӕсивӕды рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ ирон зарджытӕ парахат кӕнын ахӕм у йӕ сӕйраг нысан проект «Зарӕгӕн». Телекӕсджытӕ цалдӕр къуырийы дӕргъы ӕвдисӕн уыдысты сывӕллӕтты арӕхстдзинадӕн. Уыдонӕй алчидӕр ӕвдыста уӕлахизмӕ тырнындзинад. Ныр вокалон проект кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы фӕбӕрӕг уыдзысты уӕлахиздзаутӕ. Вокалон проект «Зарӕг» кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны телекӕсджытӕ ацаз октябры мӕйӕ фӕстӕмӕ сӕ хъус дарынц ӕвзонг зарӕггӕнджыты конкурсмӕ. Проект бацӕттӕгонд ӕрцыд культурӕйы министрады хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. Конкурсы хайад райсын йӕ бон уыд, 8 азӕй 10 азмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕн. Конкурсы хайад райсыны нысанӕн цалдӕр бонмӕ куырдиӕттӕ бадӕттой 130 адӕймагӕй фылдӕр, фӕлӕ кастинг рацӕуын сӕ бон ссис ӕрмӕстдӕр 36 адӕймагӕн ӕмӕ проекты дӕр хайад истой уыдон. Город фынӕй, иу змӕлӕг нӕй, ӕрбабырстой горӕтмӕ куыйтӕ. Проекты сӕйраг нысан у курдиатджын сывӕллӕттӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ ирон зарджытӕ парахат кӕнын. Ныр конкурс кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Сывӕллӕттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц финалы цыппӕрӕм хаймӕ. Ӕрвылбон дӕр уагъд цӕуынц репетицитӕ. Сывӕллӕттӕ кусынц сӕ сценӕйон фӕлгӕндзтӕ бацӕттӕ кӕныныл. Гордый город на гордой земле осетин. И уже шаг вперед. Это не просто, вот, понимаешь, как какое-то поведение на сцене артистическое. Это тоже технический ход. Жюрийы сконды ис профессионалон музыканттӕ. Уыдон сывӕллӕтты хсӕн рахицӕн кодтой 12 курдиатджын зарӕггӕнӕджы. Ныр ахуыргӕнджытӕй алчидӕр архайы музыкалон номырмӕ ногдзинад бахӕссыныл, цӕмӕй йӕ ахуыргӕнинагӕн уа иууыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ. Цӕттӕ кӕнӕм нӕхи тынг, кӕмджы хъылдӕр вӕййы, кӕмджы, ну, кӕмджы худгӕ дӕр кӕнӕм. Я первый раз участвую в таком проекте, и мне поначалу было очень трудно, но я прошла первый тур, кастинги, и вот с каждой репетицией мне становилось как-то легче. Мой голос открывался, и не знаю, я как-то себя мотивировала, и хотелось идти все дальше и дальше. Репетициты нӕ нӕ наставник ахуыр кӕны, цӕмӕй нӕ хъӕлӕс хуыздӕр ӕвдиса. Сценӕмӕ куы хизын байдайӕм, уӕддӕр-иу нӕ ахуыр кӕнын байдайы сценӕйыл нӕхи куыд дарӕм, нӕхи куыд равдисӕм. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ финалы хайад райсдзӕн ӕртӕ адӕймаджы. Уӕлахиздзау фӕбӕрӕг уыдзӕн комкоммӕ эфиры СМС хъӕлӕс кӕныны руаджы. Финалы хайадисджытӕ се ртӕ дӕр хорзӕхджын ӕрцӕудзысты зынаргъ призтӕй. Уӕлахиздзау сбӕрӕг кӕндзыстӕм СМС хъӕлӕсты фӕрцы. Нӕ ахуыргӕнджытӕ, нӕ наставниктӕ куы сбӕрӕг кодтаиккой, фӕлӕ уыцы хъуыддаг мах дӕттӕм нӕ телекӕстӕн, уымӕн ӕмӕ махӕн уыдон сты сӕйраг, нырмӕ дӕр ӕм кӕсынц, активонӕй комментариты дӕр фыссынц, сӕ хъуыдыты дӕр дзурынц. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ комкоммӕ эфиры нӕ телекӕстӕ сбӕрӕг кӕной. Финалы мах ӕрмӕст мӕнӕ ацы ӕртӕ финалистыл зӕрд нӕ сӕвджынис, фӕлӕ ма зӕвджынис стыр зарӕггӕнджыты, афтӕ сӕ схонӕм, нырмӕ кӕд уыдон сты фӕлтӕрд артисттӕ, зындгонд артисттӕ, уыдон чи хайад исысты. Стӕй уый размӕ нырмӕ чи ахаудис проектӕй, уыдонӕй хуыздӕр зарӕггӕнджыты дӕр бакӕнджыстӕм. Уӕдӕ ӕнӕмӕнгӕй алыхуызон сюрпризтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы нӕ. Телекӕсджытӕм дӕр ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕм дӕр. Къаддӕр цымыдисон нӕу телеоператорты куыст дӕр. Уыдон сценӕйыл цы архайд цӕуы, уымӕ сӕ хъус дарынц фӕрсырдыгӕй. Операторты куыстыл бирӕ баст у. Съемкӕтӕ уагъд фӕцӕуынц боны 5-6 сахаты. Фӕлӕ сӕ фӕллад ницӕмӕ дарынц. Сӕйрагдӕр сын у телекӕсджытӕн цымыдисон ӕрмӕг ӕвдисын. Репетицияма ке кӕсӕм, ке исӕм, ма думу вообще ӕндӕрхуызон къаддӕр. Ӕмӕ дыккаг бон куы уже съемкӕмӕ, шагӕй съемкӕмӕ. Ма думу ӕндӕр координовӕн бада, уым шагӕй координовӕн бада, ӕмӕ лӕгы йӕ хатт йӕ хъӕлслӕн бада, ахӕм тынг зарын бада. Ӕмӕ ис ныфс ӕмӕ финалмӕ, ӕмӕ мӕнӕ ацы бонты сӕ зарӕг уыдон дӕр уыдысты тынг. Разӕй ис финалы цыппӕрӕм хай, ӕрдӕгфинал ӕмӕ финал. Зарӕггӕнджытӕй алчидӕр тырны фыццаг бынат райсыныл. Конкурсы финал уагъд цӕудзӕн 26 декабры. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Телеуынынадмӕ кӕсджытӕн фадат уыдзӕн конкурс «Зарӕг-ы финалмӕ комкоммӕ эфиры бакӕсынӕн. Кӕй фӕнды сурдӕр, зӕгъгӕ ныфсджынӕй, Ирыстонӕй хуыздӕр кӕй нӕй. Тедеты Роза, Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ирон музыкӕйы кӕлӕнгӕнӕг зӕлтӕ, тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг. Паддзахадон ансамбль «Симд» артисттӕ Ленингоры районы цӕрджытӕн балӕвар кодтой ӕцӕг бӕрӕгбон. Артисттӕ арӕхстдзинад сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ ӕнӕферохгӕнгӕ уысмтӕй кӕй баззайдзӕнис, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Сценӕмӕкӕсджытӕ йемыдзаг зал ӕмӕ стыр къухӕмдзӕгъд, зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» концерт Ленингоры поселочы уагъд ӕрцыд ӕнтыстджынӕй. Республикӕйы иууыл дӕрддзӕфдӕр районы цӕрджытӕ ансамблы концертмӕ рагӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ сын кафджытӕ дӕр балӕвар кодтой ӕнӕферохгӕнӕн уысмтӕ. Концерт традицимӕ гӕсгӕ райдыдта ирон адӕмон кафт «Симдӕй». Ансамбль сценӕмӕкӕсджытӕн йӕ репертуарӕй равдыста иууыл аивдӕр номыртӕ. Афтӕ ма кафджытӕ сӕххӕст кодтой Кавказы адӕмты хӕттыты кӕфтытӕ дӕр. Артисттӕн бантыст ирон кафты аивдзинад равдисын ӕмӕ сӕ курдиатӕй сценӕмӕкӕсджытыл ирд тӕлмӕнтӕ ныууадзын. Спасибо вам огромное. Спасибо огромное Раде Филипповне, Министерству культуры и всем организаторам. Кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамблы архайд йӕ зӕрдӕмӕ арф райста Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион дӕр. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта коллективӕн ахӕм цымыдисон концерты тыххӕй. Стыр бузныг ын зӕгъын ӕз адӕмы номӕй дӕр, администрацийы номӕй дӕр. Мӕнӕ бакӕсут, цы хуызӕн хъӕлдзӕгдзинад йӕ бон сӕ цӕстытыл, ахӕм хъӕлдзӕгдзинад цы лӕвар кӕнат адӕмӕн, ӕвзӕр хорздзинад балӕвар кӕнат, уымӕй дӕр бузныг. Республикӕйы культурӕйы министрад цы программӕ бацӕттӕ кодта, уымӕ гӕсгӕ зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» концерттӕ ратдзӕн республикӕйы алы районты дӕр. Кокойты Анжела, Мамытаты Геннади, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Не мбӕстаг ӕвзонг богалтӕ Мӕздӕджы ӕхсӕн регионалон турнир «Моздокский ковер» рамбылдтой аст майданы. Сызгъӕрин майдантимӕ ӕрыздӕхтысты Гасситы Алан, Галуанты Арсӕмӕг ӕмӕ Быценты Хетӕг. Дыккаг бынӕттӕ бацахстой Болататы Дзамболат ӕмӕ Кокойты Денис. Бронзӕ хорзӕхтӕ та бафтыдысты Чилӕхсаты Ибрагим ӕмӕ Быценты Барсӕджы къухты. Спортсменты тренер Гӕджиты Артур бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады къухдариуӕгадӕн финансон ӕххуысы тыххӕй. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.